Pengalaman tanpa teori itu buta. Teori tanpa pengalaman hanyalah permainan kecerdasan. Tidak perlu membandingkan dirimu sendiri dengan orang lain. Jadilah diri sendiri dengan versi terbaik, dan tumbuhlah dengan jauh lebih baik. Suatu hari, kamu akan temukan titik di mana seluruh rasa sakit dan lelahmu dibalas dengan takdir yang begitu indah. Apapun profesimu, selagi itu halal bersyukurlah. Karena harga diri laki-laki itu bekerja, bukan bergaya.